هەڤال پۆل ڕۆبسۆن. ئەی هەڤال ڕۆبسۆن دەنگ بێژێ جیهان، پاشمێرێ سەلام زانا و ئینسان، گەڕناس و ڕێناس دژمنێ داڵاس، دسەر ئاوارە دسەر جیارە، ڕەنگێ تە ئێ ڕەش تێبەر چاوێ مە، دەنگێ تە ئێ خۆش خۆش تێ گوهێ مە. ئەڤ خەباتاتە ددی مە هێرزان، کێفەراتاتە ددی مە لەرزان. ئەڤ تەڤگەراتە ji بۆنا ئینسان، پڕ jê دترسن ئاغا و دەحقان. خودی سەرمیان ji te دترسن، هەمی خانەدان ji hev dipirsin، dibêjin reşik çawa şiyar bûn، destê hevgirtin li ber me rabûn. Dalas ditirsî weke mak arsî، diber piyan çûn pir tac û kursî. خودی سەرمیان serê xwe hildan، dibezin dilerizin dicivin direvin ji meydan. Ey heval Robson, ne tenê reşik ketin bin destan، em jî spîne mane perîşan، rebem belengaz bin dest çare reş، birçî û tazî tev jar û nexweş. Gunhê me çi ye ne sûc ne sebeb، ketin bin destan ev Kurd û Ereb. Zencî û Hindî em hemî însan، kê em hiştine wisa perîşan. Nîzam nîzam، nîzama hovan ev nîzama xwar، nîzama faşîst em xistin bin dar. Xwedî sermiyan dezge koledar، em kirin bêçar em kirin binbar، kirin tar û mar. Ey heval Robson, derdê min û te ev derdê giran، zordestiya ku kete nav cîhan، hin mezin bilind dehqan xanedan، hin reben bin dest mane perîşan. Ji vî derdê me Marcus Inglis bûne du rêzan bûne du hozan، Lenin Stalin rê şanî me dan، pale şiyar bûn xebat û lebat، roj hilat roj hilat xelas bû roj hilat. Roja sor roja zer ji Mosko hate der، tava xwe da Balkan da Alman، xweber daye ser Çîn Çîn. Çîna mezin Çîna giran، şewqa xwe da Hind، tev dagirt cîhan cîhan. Ey heval Robson, karker û rêncber cotar şiyar bûn، reben perîşan bi hev re rabûn، bi tank û bi top diçin şer û ceng. Li her der qîrîn li her der hewar، li hawîr bû deng. Dixwazin azadî serbestî wek hevî، narevin lê dijmin ditirsî direvî direvî. Çi reşik çi spî belengaz bûn heval، dikujin koledar xwedî gund xwedî mal. Bere paş direvin bayloz xanedan، malê wan bû bela serê wan. Tarîx tarîx xiste nav sîngawan، dilê wan çavê wan ev kelem ev mîx. Dicivin dikevin di şer da direvin، peykevin peykevin. Ey heval Robson، me divê dinyake ku her kes dewlemend، dinya bû bihişt çi bajar çi gund. Ji bo her kesî fersend û mecal، xwenda û zana hozan û delal. Qesra me bilind bexçe xweş û rind، em tev de têde dilxweş li nav dimeşin. Tilûr diqişin cobar dixuşin، çuqlî dihejin pelik diweşin. Ciya pir bilind dirêj girover، dîrêjê rojê xweberdane ser. Dinya maye mişt ji jîn ji evîn، xweşî tev dagirt her kes her tişt her der. Ey heval Robson، fermo em herin serbest bigerin، bixwin binêrin. Bibênin bipirsin، zorker nemaye ji kê bitirsin. Sînor nemane çi bikin pasaport، dilxweş û rûgeş hemî keç û xort.
لور خویرینی بخون هنگوین لموسکو تاشته فراوین لچین لنیویورک شیو للندن پاشیو چرش چسپی تف ببن کریو فرک بدن خواه امهرن مریخ دست خواه بدن شیرین و زلیخ زیکا روی تا ماچکی بمجی تینا دل خواه بتا بکجی بیجا از بنی جولا دکنی زیکا دکنی دنگ تا ای خوش هر کس دخوازی وی دنگ شیرین بیجا ای هوال دلال بساز بقیرین بمری کولادار بمری زوردستی بجی آزادی بجی سربستی ای هوال روبسون اف جیهانا خوش بسی تبایه چه سپی چرش دوی در باسکن رو بکن و گش دولمند سربلند تف به هفر رند نمینن سیوی برچی و تازی نکشتن نشر نقیر نگازی به هفره هرن تف کار و خبات 8 ساعت 4 ساعت 2 ساعت پر خوش خبات بو ملت و ولات کو ببن ام بکنج بخوارن بخانی برونی خوندا و سوار لبر هف نانیرن بون هوال بون دوست بون یار هویتی نمایه تف خوندا تف زانا تف شیار اف کفو کا سلام پر خوشک پر جوان باوشین بکی او لسر ما لإنسان پر خوشه اف جیهان تف اوین تف دجین آخ جگر خوین پر خوشه اف جیهان